Uvuyo Dimanda. Nakulela usodolophu wakhe uDr Samkelo Janda. Inguqu ligama lengoma. Zithini inguqu umasipala waseMbasha oze nazo usuka ku-2021 kuzothi ga ngoku. Ndithi mandimtshayelelise ngayeke kuba nengqeqesho iqala ekhaya sodolophu. NgoLwesithathu umhla wama-27 kwinyanga kaCanzibe ngonyaka wama-2026. Igama lenkosi linamandla xa silapha siya kwintsimbi ye-12 ngoThulane. Kodwa sabe sincokola nosodolophu aseMbasha de kubethe intsimbi ye-10. Inkosi mfana kaNomelikhaya Makhaya umfo kaMzambo iyabulela ilala ebetha amasiko nezithethe. On digital ndihamba nosaphokazi Ntika, on technical khona inkosi nathi Pon, ucwangciso lomculo naliya kumgcina uviwe mfundisi. NdingowaseKing Sabathatala Indyebo Local Municipality, igama lam ndingu-Asanda Maliwo. Isuka phaa kwa-Ward 36. Igaka lomntu omkhulu lihlala kwaNduli, ndisuke Willow kulapho ndizalwa khona. Umfana kulogca sam uzoyibhexesha le nkqubo de kubethe intsimbi ye-12 bese ndishiyile. Eli liqonga ivukane lenzele wena ukuze sikwazi ukuthetha ngento zethu, sikwazi ukuthetha ngento ezifuna thina. Funeka sithi ngenye imini sasilapha siyabulela sibamba ngazo zozibini. Shilo ke sathi usodolophu le inkqubo namhlanje ikhethekile kuba uza kusixelela uba phaa eMbashe ezidolophu zintathu, iDutywa, uGatyane kunye neXhorha, ibisithini na ikhubalo ukusuka ngo-2021 ukuzothi ga ngoku umgama esele bewuhambile kwizithembiso ababezenzile nakwisicwangciso esasibekiwe thaca etafileni uba nazi into ezizokwenziwa kule minyaka emihlanu, bahambe baphela phi, kutheni ezingenzekanga zenzeke njani ezenzekileyo. Yiyo ke loo nto bethemba beze kweli qonga ukuzokuncokola kunye nawe. Sodolophu, Dr. enkosi kakhulu, masikubulise sikwamkele kwivukane FM. Mandibulise kuwe msasazi wam, Budasanda, ndibulise nakubaphulaphuli bevukani Community Radio nakubantu bonke jikelele boMbashe kwiimbombo zone zoMzantsi Afrika angabe baphulaphule bekuzo. Ndiyathemba into yobuMbashe awutshanga nakubeni nje sifike kwixesha lasebusika amanzi asaphuphuma nangoku, so akho mntu uzawukunqanwa eMbashe. Msasazi wam, amanzi wona ayingxaki ngokokuba ephuma ezimpompeni aye ebantwini. Ikhona imimandla engekabi nawo amanzi, ikhona imimandla ethi nangona inazo iziseko ezi zokuba aziswe loo manzi kodwa kubekho ingxaki nokuphuma kwawo. Kodwa ke noko ke kusakwazi uba abantu bawafumane amanzi okusela, awatshanga ngenxa yembalela. Sisodolophu siyabulela. Mhlawumbi phambi koba singena sodolophu ngokupheleleyo nje kwakwisicwangciso enanisibekile nendlela enihambile kuzothi ga ngoku, ndiyafuna ukusohlulele umohluko wezidolophu zintathu nizikhokheleyo. Ndiqinisekile azifani kwindlela yokwenza izinto nezinto eziphala phambili ekufuneka zicwangciselwe. Idolophu ethile neemfuno zayo mhlawumbi ezingohluka, ukuba kunjalo kufuneka ukhawulezele zona. Ubumohluko kwezi dolophu zenu zintathu nizikhokheleyo. Nkosi kwakho msasazi wam, liyinene lulithethayo. Into yokokuba ezi ndawo azifani nangeemfuno zazo, nangani kodwa zizalana ezi mfuno zazo. Yes. Makhe sithathe umzekelo, imingeni ekhona xa unothi ujonge kulo mmandla waseDutywa, uzawufumanisa uba apha eDutywa unemimandla ethanda into yokokuba kube ngengathi kusentlango kuyo. Imimandla ke ngokwalapha ndikuve kakuhle uthetha kakuhle ngeewadi, ndakubona uba uzibambile iiwadi zakho. Yeah. Apha ke Jabona uba le network iyasimonela sodolophu, hayi ngeke ilunge tu namhlanje. Ngeke ilunge tu namhlanje. Sikwimizuzu eli-14 ibethile intsimbi ye-9. Sincokola nosodolophu waseMbashe. Ndiyabona nje zezi network ezizisokolisayo. Izawuphinda isibuyisele kwakho.
Sodolophu ke walahleka, andiyazi uba noba inethiwekhi isenzani. Ngicela uphinde ucofe laa ndawo, iphinde futhi. Yingxaki yenethiwekhi Yeah, Buyasanda. iyo kanye Nam ubusathe. Yes. ndidibene nayo seyijikeleza ngondithethayo kanti iyajikeleza. Ya, kodwa Bendisithi konakala ke njani? Ewe tata. bendisithi ke unyanisile ukuthi ziyohluka ezidolophu. Umzekelo bendisithi ke apha kweli cala lethu laseDutywa uzawufika unemimandla ekungengathi kuseNtlango, phaa kooward 31, kooward 5, kooward 6. Ithetha ukuthi ke kumntu oyaziyo le ngingqi usuka phezulu esikhobeni ngakumda wombhashe kwakunye nomnquma nentsika yethu. Uzawufika ke apho imeko yakhona kude kube nzima ngamanye amaxesha nale nto kuthiwa yi-source yamanzi la kanye ubuthetha ngawo. Yeah. Kungathi kusentlango ne-vegetation le yakhona kube nzima. Iphinde kananjalo kuthi xa kuthe kwafika izikhukhula ezinjengamanzi, umhlaba wakhona ke kwiindawo ezinjalo kulula ukukhukhuliseka kwawo. Kananjalo uzawuphinda ufike apha edutywa le nto bendiyithetha ndisithi amanzi la ayanqaba nqongophale iindawo zawo onothi uwafumane khona kungabikho milambo mikhulu. Uyibala nje mhlawumbi uthi ngumbhashe xa ubheka ngaseMthatha uphinde uthi ilinqabarha. Unqatyelwe ke ngoku yeminye imilambo emikhulu, nto leyo eyenza into yoba kunqongophale nala madama amakhulu ke ngoku anothi enziwe kuthiwe kutsalwa kuwo amanzi kuba kufuneka ube nesosi eqinisekileyo. Kodwa ke sikwiphulo ke ngokwalapha edutywa lokokuba imathole ke kwakunye neDepartment yakwa-Water Affairs kwakhiwe ke elo dama likhulu ndithetha ngalo. Xa libizwe ezincwadini kuthiwa yiSundwana Bulk Water Supply, ukwenzela into yoba kwidutywa le ikhe ikwazi ukuba ibe ne-source yamanzi ezinzileyo kuba ngoku kuxhomekekwa kwii-boreholes. Kananjalo siphinde sixhomekeke kwizikimu zesithi ngumbhashe North, ngumbhashe South, sisukela ngapha ngaseKlakbar. Xa ufika kooGatyana uzawufika ke apho ikhona le milambo kodwa nangani ikhona nje sisanqongophele kule nto yoba sibe nawo la madama amakhulu ndithetha ngawo. Uphinde ufike ke kule mmandla yooGatyana ingakumbi xa sowusondela ngaselwandle. Imihlaba yakhona neendlela zakhona zisondela ngaselwandle, kutsho ke ngoku ivuleke imilambo ibe mikhulu idinge iibhlorho ezinkulu kwezinye iindawo, kudingeke iindlela ezakhiwe ngendlela ezawuthi zikwazi uzinza kakuhle. Kananjalo xa ubheka apha eXhorha uzawufika imilambo nakhona ikhona emikhulu. Kude ke kukwazeke ke phaya uba ube nawo amadama amakhulu akwazi ukuzisa amanzi. Phaya uzawufika sithetha ngomNcwasa Bulk Water Supply, uphinde ufike sithetha ngeShinirha phaya okanye kuthiwe yiXhorha Bulk Water Supply, eqinisekisa into yobana wonke ummandla waseXhorha ube unawo amanzi. Ndenza umzekelo ke ngezi zibhekiselele ngokwasemanzini kuba ubuqale ngolo hlobo. So zininzi ke nezinye izinto kuba uzawuthi xa ufika apha edutywa uba umzekelo uthatha kwezokufuya, ufika idutywa igqamile ngakumcimbi weegusha. Kodwa uzawuthi ke ngoku xa ufika kooGatyana nangani zikhona iigusha ufike zingekho ngokwalo mthamo omkhulu obhekiselele kweli cala lasedutywa, beqina bona kwelaa cala ngokubhekiselele ezinkomeni nasezibhokhweni. Kungokunjalo ke naphaa kummandla waseXhorha, so ziyahlukana. Uphinde ufike ke ngoku kuGatyana naseXhorha ufike bona benolwandle elingekhoyo ke ngoku edutywa. Olo lwandle lukho kuGatyana kwakunye naseXhorha. So iyakubonisa ke ukokuhlukana kwezinto ngokwalapha embhashe, kodwa iyonke ke loo nto ayenzi ibe yi-disadvantage. Izinto esinosebenzela phezu kwazo sidibanise oku idolophu ethile eqine ngako
ukuze ethile enobuthathaka kwinto ethile ikwazi ukuba igqakanyezwe kokwakuqina kwenye idolophu. So ndizama ukuthi ke msasazi, sime ngolo hlobo kwezi dolophu zontathu, ndibetha nje amanzi entlambo ke kwezi zinto ke ubuzibuza msasazi. Ya, phambi koba singene kwincakasana kwezi nkonzo, kodwa injani ingqokelela sodolophu uba sinawuthetha oko ngegranti, sixhomekeke kwigranti uba ukuze ezi nkonzo ziye eluntwini funeka umasipala afumane le granti. Kodwa inkqubo yoshishino kule ndawo yaseMbashe injani ingqokelela? Ziyahlawulwa iinkonzo kwabo bazifumanayo? Ime njani loo meko? Msasazi wam, le nto uyibuzayo iyingxaki kwilizwe jikelele. Le nto kuthiwa kukuqokelelwa kweenkonzo okanye kukuhlawulelwa kweenkonzo. Kodwa nangani kunjalo asisonganga zandla, siyakhangela amacebo okokuba sifumane oko sinokwazi ukwandisa. Thina ke iphinde le nto ke ibe nobunzima bokokuba ezinye iidolophu zima kakuhle kuba kubakho izakhiwo mhlawumbi zamashishini abucala. Le nto ubona uba masenze umzekelo apha eMnquma uzawufika kwakukho, yaziwa ngokuba yayindawo eyayinee-industries leya ezininzi. So ithetha ukuthi loo nto, le nto kuthiwa yi-tax base yabo, i-revenue base yabo ithe xaxu xa unowuyithelekisa naseMbashe. Kuba eMbashe akho kwanenye ifactory onowuthi khona usekelezele kuyo, uxhomekeka kubantu, kwi-residents kakhulu kakhulu. So siyazama ke ukuthi nangani singebahlanga kakhulu ngokwe-revenue base kule nto sinayo siqokelele. So siqokelela ke kakhulu kwinto ekuthiwa xa ibizwa ngokuphaa kwa-budget kuthiwa ngu-non-billable revenue. That is apho siqokelela khona, sikhangela abantu abaqhuba kakubi ezindleleni, bafayinwe amatikiti, siqokelele ngee-tariffs zethu kwizinto ezithile esinikeza ngazo iinkonzo. Iza kakuhle ke msasazi, andifuni uphosisa kuba besifudula kudala kule term idlulileyo ka-2016 to 2021. Uqala kwethu phaa ngo-2016 saside sibe nale nto kuthiwa yi-deficit, ufumanise into yoba unemali enqongopheleyo yofikelela kwizinto ezithile. Sayigqiba loo nto leyo, saba bahle saqalisa ubeka engxoweni ukwenzela into yoba sibe nemali ekhoyo engxoweni. Laa mali ke isengxoweni iyasincedisa kuba siphinde siyityale kwiindawo ezinjengeebhanka. Sithi kwiibhanka, ezi bhanki mazikhompyuthe ngokuba zizawusinika ii-rates, ii-interest ezikangakanani ibhanki nganye mayitsho. Sizithathe ke sizibeke apha, sibone uba ke tyhini noko amathole azawuthi azalwe yile mali yethu esiyifake ezibhankini izawuba ntle. Bendisenza umzekelo ngoku phaa kwibhunga lethu namhlanje njengoba besipasisa olo hlahlo lwabiwomali. Ndisithi ngoku kangangoba noko ukhona umnqwanqwana ngoku phaa kuvimba wethu, side sakwazi nobana siyowuboleka phaa kuvimba wethu into ephaa kwi-40 million sizoyityala ezindleleni kwakhona kuba uxanduva lwethu olukhulu lupha ezindleleni. So iyakubonisa kuba iyakhula. OoSARS siyakwazi uqokelela imali kubo, laa nto ye-VAT yethu, i-VAT returns zibuye phayana. Noko kuyafunguka msasazi, kamba nezinye iiprojekthi esizenzayo sithi xa sizibiza ezaa projekthi sizenzayo mazingapheli unikeza iinkonzo kuphela, kodwa mazikwazi nobana zikwazi ukusinikeza ingeniso phaa kuzo, kuthiwe ke yi-return on investment. Njengoba utyalile laa mali phaya kuba ufuna unikeza laa nkonzo, kodwa ke mayikhe ikwazi ukubuyekezela. Umzekelo, sithenge ibhasi apha msasazi yokokuba uba nawe imoto yakho unamatikiti amaninzi phaa, simisa laa bhasi phaa endleleni. Uthi useza phaa ikhale laa bhasi iyakuxelela kuba unetikiti. Uthi xa ufika ke nje apha ecaleni kwayo sowunikwa irisithi yakho, iyakuxelela uba imali yakho otyala yona yimali ekunga. Sikucenge ke mntakwethu uba uzuhamba ke noko ungasinikezanga ke loo mali. Sineekhamera esizibekayo endleleni ukongeza kule bhasi. Uyabona, nangona sikhuphe imali
sisithi sithenge ezazixhobo, kodwa ezazixhobo ziphinde zisincede ukufaka imali kumasipala le siphinda siyityala. But ayipheleli kuloo nto msasazi. Lezazixhobo zisincedisa nokunciphisa iingozi apha endleleni. Ibikade saziwa le ndlela yethu ngeengozi, kodwa zehlile ngoku kakhulu msasazi because ezazixhobo zenza uba abantu baqaphele ngoku ekuqhubeni kwabo. So ndizama ukuthi ke imali yethu siyayenza kangangoko ukuba yonyuke izokwazi ukusincedisa ubhalansisa. Kodwa ke msasazi, njengoba usitsho, sisenengxaki xa sifika kulo mcimbi kuthiwa zii-rates. Ii-rates ke yirhafu yesiza sakho. Uba unesiza kwezi ndawo kuthiwa ziidolophu, unemali ekumele uba uyayibhatala njengerhafu. Nokokuba sikuthuthela inkunkuma, umele ukuba ube uyabhatala. Iseyingxaki ke loo nto. Uqala kurhulumente angabhatali koomasipala. Sinamatyala karhulumente ngokweeproperties ezakhe ezilapha koomasipala. Sivuyile ke ngoku umphathiswa emva kwexesha sithetha naye into yokokuba xa ekwazi ukubamba imali koomasipala for uba kuhlawulwe ezi entities zikarhulumente, kutheni engakwazi ke ngoku kwi-provincial and national government athi kwi-equitable share ayinikeza bona abamba imali ezityalwa kwamasipala zezi zigaba zikarhulumente? Kuba msasazi, uyawufumanisa uba imali etyalwayo koomasipala ingapha kwe-400 billion, ibe yona imali oomasipala bayityalayo kwezi entities ingaphantsi kwehafu yaloo nto. So we're saying urhulumente makasincedise, uNational Treasury, siqokelele laa mali phaa, kuba yile mali inkulu elityala koomasipala. Umzekelo, thina ngoku singumasipala nomncinci, ityala lethu lingapha kwe-100 million. Isenziwa loo nto ngabantu ngokweziza zabo, isenziwa ngurhulumente, isenziwa yibhizinesi. So leyo ke xa ibizwayo kuthiwa yi-billable revenue. So enye bendithe ngu-non-billable, le yona siqokelelayo ngokwezinto apha. So kukhona umahluko msasazi, siyawubona. Kanti uba bendisithi kwibhajethi yethu imali ezi-grants ngoku esiyifumanayo from national yenza u-75% kwile bhajethi yethu. Ibhajethi yethu ebesiyipasisa namhlanje yi-551 million. Incinci kakhulu, uyayibona? And kula 551 million ke into ephaa kwi-407 million isuka kwanational. So u-25% ke ngulo sikwazi ukuzenzela. Siyancoma ke uba kukho ukuphucuka, kuba ngaphambili ibiba far less imali esikwazi ukuziqokelelela yona. Ibisiya phaa ko-8%, u-92% ibe ile siyinikwa ngunational. Kodwa ngoku ndithi namhlanje besisithi ngu-25% ngoku ngenxa yokwazi uqokelela ezi mali. That is why sithe xa siseta itarget for le financial year singena kuyo, at least ngoku siyacinga uba sawukwazi uyiqokelela i-93 million apha kuthi, kuba kule financial year sayigqiba siyiqokelela into ephaa kwi-78 million. So noko kukhona ukuphucuka. Yiyo ke laa nto le program karhulumente okanye le process yoreviewa kwe-white paper seye sayithakazelela singomasipala, ibiququzelelwa nguSalga, kuba sithi laa assumption yayisithi oomasipala bamele ukuze babe kwibhajethi yabo u-90% webhajethi yabo ibe iyimali abazenzele yona. Sithi laa assumption ayisisebenzelanga singomasipala, uba lokhu xa ungena tax base njengam ndizawumthatha phi lo 90% ekufuneka ndiziqokelelele yona? Ithetha ukuthi kulaa 591 khangela u-90% waloo nto uba yintoni, ibifanele uba yimali endiziqokelele yona for more than 400 million befama ndiziqokelelele. Ibe only 10% le ezawube zigrant ezisuka national. But ke be that as it may ke msasazi, kule budget besiyipasisa namhlanje noko sibona i-improvement ngenxa yokukwazi uqokelela, because 25% ngoku siyiqokelele, I mean siyifande ngo-own generated revenue, and then 75% is the grants that are coming from national and provincial.
Kukanjalo ke msasazi ngoqokelelo sisaqhubeleka ke sikhangela nezinye iindlela zokwazi uqokelela le nto ubuyithethe yokubana funeka izinto sikwazi ukuthi siwebe oosomashishini abanokwazi uzotya kule term sikwazi into yobana sibe nemali noko sibe ne-investment ethe yenziwa ngutata uNogoduka of more than 350 million kwakhiwa le mall enguMbashe Mall ukuze ibe ngumlumiso nento ekwazi urhweba nezinye ii-investment kubona uba kuyakwazi into yobana kutyalwe apha eMbashe. Once wenze loo nto ke ngoku urhweba amashishini akwazi ukuza kakhulu ithetha ukuthi ke ngoku ne-revenue base yakho izawunaba kakuhle ukwazi ufumana phayana kuloo mashishini. Nkosi msasazi. Nkosi kakhulu, sincokola nosodolophu uMasipala Mbashe. Nankuya ifukame iXhorha iDutywa kunye noGatyana. Kulapho kanye sikhoyo namhlanje sinika ke ingxelo nendlela abasebenze ngayo kusuka ku-2021 kuzotsho apho sikhoyo. Ukhumbule ewe kuzeni kuphela kwalo nyaka kulapho wena njengommi woMzantsi Afrika uzawuphinda uthatha inxaxheba futhi ukonyula isigaba sesixhenxe sorhulumente basemakhaya njengoba sikwisigaba sesithandathu ngoku. Yiyo ke le nto azonika le ngxelo uthi ke sithi sisiya phaya ube usazi uba kusetyenzwe kanjani na phaya kummandla waseMbashe. Sikwicala emveni kwentsimbi yethoba. Ingathi izoba ncinci le yure kuba kulapho ngoku sodolophu sizawungena khona. Now 2021 sodolophu bavota abemi boMzantsi Afrika bavota bakwi-jurisdiction yakho eMbashe. Waqhuba umsebenzi wesicwangciso ukuba nasi ke isicwangciso esibekwayo nguMbashe Local Municipality naba bantu bakhe nezidolophu zakhe ukusuka kule ndawo kule minyaka emihlanu sakwenza u-1 no-2 no-3 ngokwesicwangciso. Okokuqala, intatho nxaxheba kule minyaka yommi nomhlali wale ndawo yaseMbashe ibe njani ekukhokheleni nokuba nelizwi elithi sodolophu masipala nazi izinto esizifunayo siluluntu laseMbashe bezisithi nezi zicwangciso nihambe njani kuzo? Nifikelele kwi-finish line kuzo zonke? Nihambe nibetheke endleleni? Sibekele ubala sodolophu. Enkosi kakhulu umsasazi kwakho mandibulele kuwe. Intatho nxaxheba siyizamile msasazi kangangoko. Xa besivota ngomhla wokuqala kaNovemba ngo-2021 siyaqalisa ke ngokwezaa nkqubo zokokuba siyokhangela ii-needs zee-communities. Kuba imithetho yeli lizwe itsho ithi ke ngofuna sihambe siyokhangela ezaa needs ebantwini. Sawugqiba ke ngokumeya aziprioritize. Ithetha ukuthi ke loo nto uzawudibanisa zonke ezi zinto njengoba ubujikeleza iiwadi zoyi-32 zaseMbashe. Uve into yobana iwadi nganye ithini, uzidibanise uba yintoni ecommon kuzo zoyi-32 ethe yaphakanyiswa ngabantu. Izinto msasazi ezithe zaphakanyiswa, le nto kuthiwa zii-priorities ke ngoku zisenziwa ngabantu ngokokuba besibajikeleza. Bakwazi ukuziphakamisa ukuthi masinike ugxininiso kulwakhiwo lweendlela. Okwesibini, senze ezi sezikhona ukuba zikwazi ukuhambeka, le nto kuthiwa yi-maintenance. Sikwazi ukuba apho sinoko amandla angathi ayamane bakhona simane sizitshintsha senze le nto kuthiwa kuku-upgrade i-infrastructure. That is, uba ubune-gravel road ukwazi noko uba uthi uyayipheyva ukwenzela into yobana uyayi-upgrade kulaa level ibikuyo yegravel. So saba naloo priority engunumber 1 kuba uba ngaya kule iwadi ngelaa xesha besijikeleza 2022 sibheke eziwadini nkqo. Yiloo nto ibivela inkqenkqeze phambili. Inkqenkqeze phambili okwesibini into yokuqinisekisa into yobana abantu banamanzi, iphinde inkqenkqeze phambili into yokokubana abantu babe nombane, iphinde inkqenkqeze phambili into yentswela, ngqesho nemisebenzi. So ndizama nje ukunika nje ezi zinto ke zibe zii-priorities ukwenza banizokuxelela uba sahamba njani ke ngoku kwezo zinto. Okunye okubalulekileyo ke msasazi uba le ntatho nxaxheba sizama kangangoko ukuyigcina kuba njengoba ndisitsho uba siye eziwadini sithethe nabo
ngokuqalwayo, then siphinde sikhuthaze kuba uthi umgaqo-siseko welizwe phaa kulaa nto kuthiwa zii-object of i-local government. Eyesihlanu, kufuneka sikhuthaze intatho-nxaxheba yoluntu ekujikeni nasekuguquleni iimeko zabo, sibenze bathathe inxaxheba. Siphinde sikhuthaze intatho-nxaxheba ngokwezi-structure zabo, community organizations. That is why ke ngoku sawube siziprioritayizile ezi needs zabantu, sifune ke ngoku ii-community structures zirejistarishe ukwenzela into yobana simane sisiya kwi-community siphinde sibize ezaa community structures kwinto ekuthiwa yi-IDP Representative Forum. Le nto ithi representative ithetha ukuthi ezaa structures that are representing i-community, they must participate kule nto kuthiwa yi-IDP. So sincedwa ke zezo engagement ekusheypheni kuba naxa sisithi siyoyireviewa njengoba i-IDP senziwa for 5 years iyahlaziywa unyaka nonyaka, simane siyomamela kwi-community. Zakwenzela umzekelo msasazi, ubonakalisa uba siyamamela xa bethetha abantu. Sasikhe sanento apha yokubana sithi makubekho into ngexesha leKrisimesi kulayitwe izibane, sibhiyozele elo xesha. But abantu ngeli xesha ke ngosi-engeyijana nabo bayakwazi ukuthi phaa kwi-IDP bathi khawuyisuse laa nto, ayingxamanga laa nto. Into engxamileyo kukubana sibe nezi ndlela, kukuba ni-adrese le nto yemibane, yisuseni laa item. Sayisusa loo item because simamele kubo, ngaba abasheyipha iprogram emasiyiqhube. Mandikwenzele okwesibini, sasikhe sanayo into ye-Mayor's Cup saphinde sayimisa. Kodwa sithe xa siqala ngo-2022 senza le nto ye-consultation kuzo zonke iiwards nabantu abatsha, ivelile loo nto ebantwini abadala nasebantwini abatsha into yoba siyacela khe niphinde nikhuthaze intatho-nxaxheba yabantwana bethu kwezemidlalo. Sayivuselela ke loo nto kwakho through into esithi yi-Mayor's Cup. Yiyo ke le nto ndizama ubonakalisa into yoba le ntatho-nxaxheba siyayikhuthaza ngoba ingabi yinto nje yoba sikhomplaye kuyo, but masimamele sikwazi ukutshintsha apho kufuneka sitshintshe khona ngokwe-influence yazo i-stakeholders zethu ne-community. Now uthi ke ngoku ingaba ke ngoku sizifezekisile nezinto zithethwe ngabantu. Sizifezekisile msasazi, kodwa sizifezekisanga zonke. Yinyani emhlophe leyo. Kuba ndithe ke kuwe i-objective yokuqala xa sithetha kulaa nto yendlela sithe masenze iindlela ezintsha, kuba awukholelwa into yoba apha eMbashe bekusekho ii-areas engakwaziyo ukufikelela kuzo ngenxa yoba ingekho indlela. Batsho bangakwazi nokufumana iinkonzo zikarhulumente, kube nzima nabo ukunxibelelana nelizwe elingaphandle kwezi lali zabo. Ndawukwenzela umzekelo, apha edutywa kubekho indawo ekuthiwa kuseMsikithi naseSibane. Bengakwazi ukufikelela apho ngenxa yoba indlela ebheka apho kuhanjwe emaweni. Uzawufika kwenye indawo eXhorha kuthethwa ngendawo ekuthiwa kuseLangeni. Bengakwazi abantu ukufikelela kuloo ndawo. So ngokokuba sidirect ngabantu, sakwazi ke ngoku into yobana masiyenze ii-priority ezi ndawo zingakwazi ukuba zingakwazi uakseseka ngenxa yoba zingenayo indlela. Kodwa ndithetha nawe nje namhlanje msasazi, indlela ebheka eMsikithi naseSibane zenziwa nangoncedo nongenelelo lukaPremier through iprogram ekuthiwa yi-Small Town Revitalization Program. So satsho ke ngoku eMsikithi naseSibane sakwazi ukwenza indlela, sakwazi uyofaka umbane because bebengakwazi ufumana umbane because uthi u-Eskom andizukwazi uyofaka umbane phaa because andizukwazi ungena ngeetrakhi zam phaa. Sakwazi ukuyoyenza indlela eLangeni, eXhorha, kule ndawo ndithi bekungakwazi ufikelela. Imali ke msasazi iyingxaki kuba ezaa ndawo njengoba ndithe okuye usondela ngaphaya ubheka ngapha ngaselwandle, imimandla yakhona umhlaba uthanda ukuba
ube ngamagedu kube ngamawa, ithethe ukuthi imali ozayisebenzisa apho kufuneka ugale kwiindawo ezinjalo. Bekufuneka kubhombishwe amawa apha koomsikithi nakoosibana. Ezi ndawo nje zintathu ndithetha kuzo, ubungachithi imali engaphantsi kwe-13 million. Ibe ikhilomitha umzekelo kwenye indawo ibe ngu-5 kilometer, kwenye indawo ngu-6 kilometer, kwenye indawo ngu-4.1 kilometer. Kodwa ii-amounts ozichithayo apho ngenxa yobume bomhlaba kwezo ndawo izindawo ezinkulu. Mandiphinde ke kwakho kule yombane, ukufika kwethu ngo-2016 i-backlog yombane apha eMbashe, le nto kuthiwa zii-households, imizi ibingazange yawubona umbane, ibipha ku-18 thousand households zingenawo umbane. 12,000 yale 18 ubuyifumana i-12,000 ezo households phaa eXhorha ezingazange zaba nawo umbane. But ngenxa yokusebenza sakwazi into okokuba siyiphungule kanobom loo backlog kweza areas zaseXhorha nalapha kule mimandla yethu. Kuba imali yombane siyifumana ngendlela ezimbini. Enye ifakwa kumasipala kwenziwe iprogram ekuthiwa ngu-INEP, ngu-Integrated Electrification Program. Ibine-programs ezimbini kuthiwa nguShiqini Ntsimbakazi Electrification Program. Then enye kufakwa imali yiDepartment yakwa-Minerals iyifake ku-Eskom, atsho akwazi ufowukhasa ekufakeni lo mbane kulaa ngingqi yaseXhorha. Siyiphungule, msasazi wam, yiyo le nto ngoku bendithetha kuwe ngomsikithi noosibane, bese kushiyeka ezo ndawo ezinye kuthiwa ngooEqweni, ngooLangeni, apho siyagqibezela ngoku kwezo ndawo ebezingenawo lo mbane. Kodwa nangani ke ngoku besiyicutha le nto kuthiwa yi-historical backlog, aba bangazaba ubona umbane, kukhula ke ngoku aba banee-new extensions, that is kule lali ubukhona umbane kwaphunywa amanxiwa. Ngoku sinaloo backlog ke ngoku esizamana nayo, but ke nalapho sixhomekeka ke kwisabelo mali esisifumanayo kwaNdlunkulu. Nakweli cala lezemisebenzi, njengokuba imisebenzi ibithe yanqaba, engakumbi amashishini avala ngexesha leCOVID, batsho abantu abaninzi badendwa. Umasipala ukhuthaze into yokokuba abantu bakwazi ukuqala izinto abacinga uba bangema ngazo baphile ngazo. Kodwa kayithetha ngompakumpaku uba mabenze loo nto abantu, waneenkqubo ezi-deliberate zokubaxhasa ke ngoku aba bantu bathe baqala izinto zabo, ngokokubana sibeke bucala, sithi ukuba unale program yakho yokokuba masenze umzekelo uyacheba. Abantu abatsha bayayithanda laa nkqubo, bathenga oomatshini bowucheba ingca bezenzele lo shishini. Sithi ke ngoku yiza uzowucela kumasipala wakho, uthi mna ndifuna uxhaswa ndenza eli shishini, kodwa kasizukunika imali empokothweni. Sithi wena yiza nezinto ungaxhaswa ngazo ukuze eli shishini lakho lizinze, likwazi ukuqhubeleka libheke phambili, likumise ukwazi uvula amathuba omsebenzi. Sikunike ezo zixhobo to the value of 50,000. Banintsi ke msasazi wam abantu esibanikileyo, kunjalo nje siyababona bayaqhubeleka, babheka phambili ngeza nkxaso sibanike zona. Sizama ntoni ke ngoku? Laa priority bisithi unemployment, sithi ke ngoku siyabakhuthaza abantu benze la mashishini. Okwesibini, kwicandelo lezolimo sibakhuthaze abaqalisa ukulima ngokokuba sivana neDepartment yakwa-Agriculture, sipartnerisha nayo, thina sixhase ngale nto kuthiwa zii-agricultural inputs, sithenga imbewu. Ungacinga uba ke yinto engenamsebenzi elula leyo. Isasiqhuma sithengwayo salaa mbewu bayithengayo yakwaphana, uzawufumanisa into yokokuba sixabisa phaa kwi-6,000 sisinye. Kodwa siyakwazi ukuxhasa iiprojekthi zamafama ukuyowutsho phaa
ko-90 yazo sithenga nje ezo zinto. Siphinde siwaxhasa amafama ngamayeza empahla kuba siqhutywa yipolisi yethu ekuthiwa ngu-local economic development ethi uba sifuna ukhulisa sihlumise uqoqosho kulo mmandla wethu masigxile ekukhuthazeni ulimo nofuyo kuba ngezo zinto ungathi ukwazi noguqula imeko le ube namashishini amancinci owenzayo esukela kule nto yolimo nofuyo. Okwesibini, kuthiwe masixhase amashishini kule nto kuthiwa yi-enterprise development, siwakhulise la mashishini. Okwesithathu ibe into ye-tourism. So njengoba ke ndithetha ngala mashishini siphinda ke sibe neprogram apha ekuthiwa yi-incubation program apho sithi masibe deliberate kwakho sithi sithathe izinto zibe ntathu sithi sikhangela abantu abangoosomashishini abakwi-construction, sikhangela abantu abazawushishina bekwazi unikeza into ekuthiwa ngu-supply and delivery kuthi uba kufunwa mandenze umzekelo ii-toilet paper apha ngaphakathi laa mntu akwazi uhamba ayothenga ezaa zinto azonika kumasipala. Sithi okwesithathu umuntu ofuna umaintaina i-maintain kwinto ekufuneka zimaintainiwe kuthathwa kulwaphula bahambe abo bantu bahambe bayokwenza laa nto. So laa nto ke ngoku ibenza aba bantu bendithi xa ndithetha nezinye ii-service providers zithi ngenxa yale nkqubo ye-incubation we started siku-grade 1 because asithi mabadevelophe nje sawugqiba singabi nayo into ebancedisayo uba badevelophe. Sithi mabadevelophe sibanike imisebenzi ukwenzela into okokuba azokhula kulaa grade ubu-grade 1 sizawumncedisa umntu thina awutsho ku-grade 5 bebesitsho ngemilomo yabo uba mna ngoku ndiku-grade 5 so ndiyakwazi ngoku uhamba ndiyongenelela nakwezinye izinto ezifunisa abantu abakuloo grade. So siphinde okokugqibela okokuhluzama uhlumiso oluqoqosho sithi ke kufuneka siqiniseke into yoba kwibhajethi yethu into engapha ko-30% siyaqiniseka uba sixhasa amashishini amancinci. And ke xa sinika ingxelo siyabonakalisa into okokuba side sibe ngaphaya kwaloo 30% onothi xa ubala ubone into yoba ichithelwa kumashishini asakhulayo. So ngamalinge ke lawo msasazo ukuqinisekisa uba ezaa priorities bezibekiwe ngabantu phaa siyazama uzifezekisa. Kodwa ke mandiphinde kwakho ndithi nangani kunjalo ayithethi ukuthi uba sizifincile sezenza yonke into safikelela kumntu wonke, uxanduva luselukhulu msasazi. Ndizama ucinga ke ngoku nangona ningafikelelanga kodwa ezinye beziqaliwe mhlawumbi zithi sesiphakathini okanye ezigqityiweyo funeka kwakule budget kwakwesi sicwangciso ningayilibali i-maintenance. Okwesibini, ubale izidolophu zakho njemazintathu ezimbini kuzo zingaselunxwemeni. Asikwazi ukuthetha ngoqoqosho singathethi nge-oceans economy. Ndicinga uba kumcimbi wokuphuhlisa uqoqosho ngulo ugqiba ongena kuwo ngokubanzi okuxhasa amashishini. Ke ndabona ke namafama niwaqokelele endaweninye. Ndicinga uba isithili sonke esikhoyo kweli phondo leMpuma Kapa asikwazi ukuthetha sicwangcise ngaphandle kokufaka i-farming iyibeke phambili. Ezinye zezinto ekufuneke nizithwale kwezi zicwangciso funeka ibe zizinto ezifuna uqhogwano phakathi kwenu ngumasipala namanye amasebe, noba ngu-provincial noba ngu-national. Masithatha usibeka apho sodolophu kwezinye zezinto enikwazileyo ukufikelela kuzo ezingafuni nina qha njengomasipala sekuhlaleni kodwa funeka kubekho intsebenziswano nezinye izigaba zorhulumente. Mandibulele kwakho msasazi wam Asanda. Linene ulitshoyo into yobana lo mcimbi ke wokokuba nangani sizenze ezi zinto kufuneka sibe nayo nebhajethi ebhekiselele kwi-maintenance kangangokuba kude kuthiwe ngokwezi-standards nangokwezinto ezisigayidayo kuthiwe qinisekisa uba at least ngokwe-norm qinisekisa into yokokuba at least 8% ubhajethelwe towards into ye-maintenance.
Siyazama ke msasazi wam kuba ayikho igranti ebhekiselele kwintoni kwi-maintenance. Ewe, mvanje ikhona into ethi ungakwazi utepha kule granti kuthiwa ngumig ukwazi uba umaintaine. Kodwa laa grant xa useneendawo ezininzi ekusafuneka uqale ekuqaleni kuzo kuba nzima uba wenze le nto yokokuba untsule phaa kuyo kuba uxakwa uba kukho ongakakwazi ufikelela. But at the same time we acknowledge into yoba akuncedi ufane uzakhe ube ungenayo into yobuyela back umaintaine. Now, i-maintenance, that's why ke ngoku siba nalaa drive inkulu yalo yokuqokelela imali njengoba ubuzile ekuqaleni because Yeah. sixhomekeka kulaa mali siyiqokelelayo for i-maintenance. That is why sicengana nabantu abazi-rate payers ukwenzela into yoba sizokwazi ukuba laa mali siyibhatalwayo enye yayo sizokwazi ukuqiniseka kakhulu ukuba siyamaintaina. That is why kwezi dolophu zethu ngoku umsasazi uzawubona uba sifaka i-paving. Laa nto bendiyithethile ndisithi ku-upgrade silungiselela uba ngone-maintenance le ungayi-heavy kuyo. Noko ufake ilevel engasentla kwezi ndlela. So uzawuba ngaya edutywa uzawufika kuyapeyivwa, uzawuba ngaya kuGatyana uzawufika kukho i-paving, uzawuba ngaya eXhorha siqalile nalapho ukufaka i-paving. So siyayenza ke le nto yokumaintaina. Okwesibini, linene elu luthethayo elithi okanye mandinalayo le maintenance noba kusemaholweni siyawamaintaina nawo akhona nangoku esiwafakileyo siwamaintainayo. Now kule nto uyithethayo ye-oceans economy yenye yezinto ke le esithe chu esingazuyiyeka side sibone siphumele. Esesikuqalile apha kuyo le nto ye-oceans economy kukubana sithe xa sijikeleza kwezaa communities zethu along the coast zachaza into yokokuba ziyacela sizincedise ngezixhobo zoba zikwazi uloba. So yiyo le nto now and again uyawufika siyowunikezela izixhobo phaa kwezaa communities so uba zikwazi uloba. Kodwa sithi ke phaa akwanele ukubanika iilobi kuphela abantu abangootata, abangoomama sibanike izixhobo zowuqeza. Kuthiwa kuyaqezwa ke phaa Yeah. ngabantu Yeah. abaphaa ngaselwandle. Kuthetha ukuthi kuqezwe ezambaza phaa bakwazi ukufaka ezibhegini. Sithi ke iphinde laa nto ibe noba bunzima kuba kaloku funeka banezo nee-licenses zokwenza laa mcimbi kuzowubalwa kule nto ye-sustainable development, zingatshatyalaliswa zonke iintlanzi kodwa kukwazeka into yobana ziphinde kuqiniseke uba ziyakhula. Aba bantu ke bayazazi wena ezo zinto azifiki namhlanje bakhulela kuyo laa meko. Yiyo le nto ke ngosixoxisanayo ne-department ngelithi masincedwe kulungiswe even nezaa licenses zingabenzi abantu bakuthi balobele ukutya kuphela, mabalobele nokokuba bakwazi ungena kwi-economy. Yiyo le nto sithi nathi masingaphelele kubaxhaseni kuphela ngeelobi, makubekho sonyukele kwizinga elingasentla lokokuba bakwazi uba nee-refrigerators ukwenzela into yoba xa bethe baloba ezaa ntlanzi bakwazi ukuzigcina. Kuba apho siyisingise khona siyaxoxa nesebe lezemfundo into yoba even kwi-school menu makuqinisekwe into yobana nentlanzi iyenye yezinto ezityiwayo so that uzosapota ezi cooperatives zikwaphaya bazokwazi aba bantu ukubana bakwazi ukuba so this oceans economy and the big project esiyidrayivayo umsasazi, we want into ekuthiwa phaya yitilapia esifuna into yokokuba sibe siyayifuya phaya sizokwazi ushishina ngayo kulaa mimandla yethu iphaa kumkhwezo wolwandle. I-cooperation ke ngoku nezifears ezingezinye ibaluleke kakhulu umsasazi and we are dictated by i-constitution, siyalelwa ngumgaqo-siseko weli lizwe. Section 41 of the constitution uthi njengoba unezi zifiye zithathu uqala ku-section 40 sinezi urhulumente wakhiwe okanye ilizwe lazo ezi zifiye zithathu, ezi zifiye zithathu kufuneka zisebenzisane. So we have to collaborate, we have to cooperate as spheres of government because ithi xa ibeka i-constitution ku-section 40 ezi spheres zi-interdependent, zi-interrelated
even though they are distinct. So ithetha ukuthi omnye uxhomekeke komnye, akakho ozimeleyo ongumlungu wenyama, omnye uxhomekeke komnye kumsebenzi wakhe awenzayo. So therefore we need to collaborate. Yiyo ke le nto ii-sector departments ezininzi sisebenza kunye nazo, noba uzawuthi i-department yakwa-fisheries, forestry no-environment, sisebenza nabo abo bantu, sicoca amalwandle, sinoo-EPWP abasinika bona, sinee-programs abazifandayo. Noba uzawuthetha ngoo-economic affairs apha kuthi, ii-projects ezithile zethu apha ziyafandwa through oo-LRAD nezinye ii-programs abasifanda kuzo. I-Department of Agriculture besendithethile ngayo kuba bathi bona bewaxhasa la mafama nge-mechanization, thina siwaxhase ngembewu. So ezo zinto i-department okanye ii-agencies ezinjengo-ECRDA, ii-agencies ezinjengo-EXEC ziyasincedisa ushaper even ii-plans ezi zethu zizokwazi uba ziresponde kwiingxaki esijongene nazo. So asingekhe sikwazi uma sodwa singumasipala, nazo eza departments ukuze iinjongo ezinazo zifezekiseke kufuneka zizile koomasipala. Department zootransport sisebenza kunye nazo ukulwa nozamana nale ngxaki endithethe ngayo ye-infrastructure yeendlela. UCOGTA sisebenza nabo, sawuhlaselwa nazezi disaster, nowuqinisa ulawulo koomasipala bethu sincedwa kukusebenzisana kunye noCOGTA. Sawuhlaselwa zidisaster, i-Disaster Management Center, because i-funding ye-disaster as for now is allocated at the national level. So sincedwa ke kokokusebenzisana msasazi. I was just highlighting some few programs esisebenza nazo ezenza into okokubana noko sikwazi ukuphefumla ngokoxinzelelo esinalo kwezi ngxaki esijongene nazo msasazi. Ndiyayithanda ke le ndawo yokugqibela. Ezi dolophu zakho zezinye zeedolophu ezisabambe kakhulu ubugcisa inkcubeko, nayo loo nto ayiloo nto inoba kuwe kuphela, koko namasebe ahambelana ncakasana loo nto. Ubonile apha ndikutshayelela ngengoma yetalente esuka kanye apho kuwe eMbashe, uSinovuyo Demand. Makhe sithethe ngamathuba nezicwangciso zexesha elide ekusuka ku-2021 kuzothi ga ngoku enizithathileyo nake nagudla kuzo uqinisekisa uba ulutsha olu luba nethuba lokubonakalisa izakhono, hayi nje ushishino njengoba usewukhankanyile, kodwa lo mcimbi obonakalisa isakhono oyame ngobugcisa nenkcubeko kwananjalo. Inkosi kakhulu msasazi wam. Mandivume kananjalo, linene lulithethayo. Siyasebenzisana kakhulu ne-department le kuthiwa nguDISRAC, ingakumbi umphathiswa ke ngoku namagosa akhe. Yeah. Apha eMbashe le nto ye-heritage benditshilo ngokwalaa nto kuthiwa yi-LED, Local Economic Development Strategy. Sineento kuthiwa zizi-strategic trusts bendibaluleza i-4, ndithe ke yile nto yokudevelopha i-agriculture, ezolimo nofuyo. Okwesibini ndathi yi-enterprise development. Eyesithathu ndathi yi-tourism ne-heritage development. So siyayenza kakhulu, yiyo le nto besine-hiking apha, iyenye yeenkqubo ebisandulela into yobana kukhunjulwa ukugetyengwa kukakumkani uHintsa. Abantu ebebelapha msasazi, there were more than 600 ebebelapha eMbashe bekulaa hike, besuka nkalwana zonke zoMzantsi Afrika kula maphondo onke, bebaninzi ngakumbi abasuka apha ephondweni. Abanye aba-close to 40 besuka eLesotho. So sipromowutha ke ngoku laa tourism nalaa heritage. Okwesibini, sineprogram esiyiqhubayo apha noDISRAC lo, nenkampani yabucala eyakhiweyo in remembrance of ibhetele eyaliwa ngamajoni alapha oMkhondo Wesizwe phaa eLrwayizo ngo-1987. Kulapho nalapho sisebenze khona kakuhle, and kukhuliswa abantwana phaa, ulutsha oluthetha ngalo. Badlala imarimba abantwana phaa, bafundiswa imarimba as a program esuka eflowa kulaa program. Kudlaliswa abantwana imidlalo phaya.
le midlalo idrama Mm. bayadlala abantwana pha kanti neesoka ziyapromowuthwa kwapha. So zizinto ezo ezisincedisayo usondela pha. Okwesibini, sineprogram apha esavana ngayo ngalaa nyanga ye-heritage esithi lilifa lombhashe. Kulapho ke ngosiphinde sihambe siyowuqokelela ii-artists zethu ingakumbi ezisuka apha embhashe esele zikwelaa zinga liphezulu lakwa-national ukwenzela uba ibe yimfundiso nenkuthazo nakwabakhulayo osinovuya kuthetha ngabo babalapha abafana obethusile babalapha nezinye iimvumi. So siye sizibize zibe lapha zizowukhuthaza abantu abatsha babone ukuba tyhini ubani lo walapha kanti uyakwazi ukuze azocula sibe kunye naye apha. Isport msasazi Yeah. sisithatha isport njengento ye-tourism, sisiphinde sisithathe isport njengento yokukhuthaza abantu abatsha for ukuveza iitalente abanazo. Abantwana balapha italente ifele kubo. So sisebenzisa ezo zinto zikumila. Yiyo laa nto ndithe ngelaa xesha senza i-IDP ngo-2022 batshilo abantwana batsho abantu abadala uba siyacela uba isport masibuyiselwe. Siyakumema nawe uba unalo ithuba nge-13 kaJuni sizawube sine-Mayor's Cup apho ke ngoku siqale uqala sakhompithisa iiwadi ngokwezidolophu zintathu. Ndiqinisekile kule weekend kuhawube kudlala kuGatyana. Then ke ngoku wawubuya ezaa tim zibe ziphuma phaa kwezaa ndawo siyabakhuthaza aba bantwana sibathengele iikiti sibathengele ibhola. Ngoku sizawuba nge-13 kaJuni sidibene kwi-level yombhashe for le Mayor's Cup. So zizinto ke zomsasazi ezizama ukukhuthaza abantu abatsha ukuba bathathe inxaxheba. Kananjalo ke nakulo mcimbi we-learnership ngokwase ubana bakwazi ukuba noko balungiselele uba bakwazi ukusebenza. Zininzi ii-SETAs esisebenza nazo apha ukuba zikwazi uyothatha abantwana baqeqeshwe ngeli xesha baqeqeshwayo zibe zikhona izibonelelo abakwaziyo ukuzifumana. So zii-programs ngee-programs esithi ke msasazi wam si-engage kuzo abantu abatsha. Sure. Undibona ndithule nje bangacinga isekuthethile ngoba likhona igama laseXhorha elivelayo okanye lasembhasha okanye lasedutya okanye lakuGatyana. Ngoba ngoku njengoba uthetha ngemidlalo ndiyacinga sike abafana bedlala koo-PSL yondiviwe Mdabukazi basuka kule jurisdiction yakho. So ngokuqinisekileyo uba loo Mayor's Cup nayo izawuzala amaduna namathokazi. Sedolophu xa siqukumbela ndicinga uba kunyanzelekile sivumelane kwinto ethi nakubeni ukhala usithi zikhona izinto eningafikelelanga kuzo kodwa ubukhulu becala izinto ebezipoyintwe luluntu niyile kuzo. Xa uqukumbela mhlawumbi ngokufutshane kwiiprojekthi ezixhamlisa uluntu, ingaba i-infrastructure ingaba yintoni, zihamba ngokwezigaba ezinto. Zikhona apho nithi iiprojekthi zisekhona ezisaqhubayo zikwii-phases ezithile ziku-70%, ayiseku-50 le kodwa we're getting there. Enkosi kakhulu msasazi wam. Zikhona msasazi wam, njengoba nditshilo uba umzekelo enye yezinto esiyilwayo kukuba inkangeleko yeedolophu zethu mayitshintshe Yeah. inike umdla nomkhetha. Kuba uba khe kwanjalo abantu bazawuba nomdla wokuza bahlale apha kuthi. Yiyo le nto ke ngosi-upgrade sifaka i-paving. Yiyo le nto sitshintshayo even nenkangeleko yokulayita kwezi dolophu zethu. Ngale nto yobana ke si-upgrade ii-street lights zethu. Yiyo le nto ifocus yethu nakule budget sisithi masimane sisithi gqolo siphucula le nto kuthiwa yi-drainage system. Because uba ukuqaphele xa kunethe ezidolophini kufika kubaleka amanzi ngaphezulu apha etheni amoshe kwa ezo ndlela. Akumelanga ukuba loo manzi abe abaleka ngaphezulu. Amanzi edolophini afanele babaleka atshone
phaa kweza drains ahambe ke ngaphantsi ukuyophuma kwiindawo zazo. Kanti kananjalo usuke ufika edolophini ilindle liphuphuma ngaphandle. Yiyo le nto sithethayo neMathole uba masibe ne-joint program kuba thina asiyo-Water Services Authority. So i-issue ye-sanitation, ii-sewer spillages ziyi-function yaseMathole. Kodwa i-storm water, amanzi la naxa kunetha aluxanduva lethu singumasipala. So sine-program yomaintaina u-upgrade i-storm water. Sawugqiba sibe nee-programs zobeautifya kwezi dolophu zethu so that each and every space onaso edolophini masibeautifywe ukwenzela into yoba abantu bangathi xa bebona ispace babone indawo yoyowudampa inkunkuma. Mayibe laa nto ndiyithethayo ndithi iidolophu zethu masibe nenkangeleko entle zizokwazi uba nomtsalane, abantu bakwazi ukubana bahlale kwezi dolophu zethu. Enye yeeprograms msasazi esiyiqalileyo esifuna ukuba siyibophelele kakhulu siyenze kakuhle yile nto kuthiwa yi-waste management. Yeah. Sifundisa abantu into yokokuba inkunkuma okanye ezi zinto sicinga uba sawugqiba ukuzisebenzisa ziphelelwe lixesha, mabafunde abantu bakuthi into yokokuba aziphelelwanga lixesha, ungaphinde uzisebenzise ukwazi ukuvelisa ezinye izinto ezinophinda zibe nexabiso. Yiyo ke ngoku laa nto sikhuthaza abantu into yobana baqale le nto kuthiwa kukusota from the source. So uyakolektha, uyasota, kodwa i-ultimate end yethu yeyokokuba sirisayiklishe ekugqibeleni. Ngolo hlobo ke sibe siyawuzama ungena kule nto kuthiwa yi-circular economy. Yeah. Sibhizi yiloo nto ke sinee-partners esinazo like aboPolico esifundisanayo kuloo nto. Sifundisa abantu bakuthi into yokokuba le nto bathi inkunkuma mabayiqokelele bayinonophele kakuhle izokwazi uthengiswa, kodwa sifuna ibithengiswe, sifuna ibiphinde itshintshwe kwalapha kuthi eMbashe. Uthi uba uhlangene bekugawulwa imithi, yintoni engenye onophinda uyenze ngalaa mithi ibigawulwa phaya? Uba bewucholwe ikhalibhothi, yintoni enophinda yenzeke ngezaa khalibhothi? Yintoni enophinda yenzeke ngeeplastiki? Zininzi iiprodakthi ezingenzeka zaloo nto. So le issue ye-waste management yinto esifuna ukuba siyiphakamisele kwizinga eliphezulu. Sibonisa ukuqoqoshwa nokulondolozwa kwendalo, kodwa at the same time siyisebenzise loo nto njengesixhobo sokokuba iphinde ikwazi ukusivezela amanye amathuba emisebenzi kwayona le nto ye-waste. So yenye yezinto esisathe chu kakuhle nayo esifuna ukuyisebenzisa kanobomi umsasazi. Bendithi nje gqaba njengezo zinto uba zikhona zona sisaqhuba kunye nazo. Imnandi le ncoko kawuba ndizawucela niphinde nikhangele nizamazame niphinde nibuye. Sisihlandlo sesibini sincokola kunye nawe kweli qonga, kodwa isingathi le mizuzu ikhawuleze yaphela ngoku. Sodolophu mandikunike uvale ungene nakwingongoma mhlambi apho ngokukhokelwa imibuzo ningakwazanga ukufikelela khona, ngethemba lokuba umntu waseMbashe uvile ukuba nihambe umgama ophela phi ukuzothi ga ngoku. Enkosi kakhulu umsasazi, ndifuna ukukhuthaza abantu bakuthi ndithi mabasinyamekele ukuba oku bakuthethileyo ngokwezi programs zethu, ngokwe-IDP zethu siyakwenza, kodwa silawulwa bubungakanani bemali ukuze sikwazi ukuzifezekisa ezi zinto. Sekubonakele into okokuba ngokuzinza kukamasipala, kuba uba akulukho uzinzo akululanga ukwazi ufikelela ngokwazi ndlela sithetha ngazo. So umasipala wethu ke safunga saqinisekisa uba uzawuzinza ngokwezopolitiko, ngokukhokhelwa kwezopolitiko, ukuze kuzokwazi uzinza kulawulo phaa kwi-administration.
Once kube njalo kuzawukwazi ukusondezwa iinkonzo. So sithi ke ngoku abantu bakuthi naku esikwenzileyo mabakubone. Kunjalo nje sisinesifungo sokuqinisekisa uba sibheka phambili, njengoba bendisitsho uba sinohlahlo lwabiwomali ebesilenza namhlanje sigayidwa yile mcimbi worivyowa kwe-IDP. Kuninzi esiza kwenza kwakhona ngokwe-infrastructure ngokolu hlahlo lwabiwomali. Kodwa sisitsho kananjalo into yoba siyayazi uba kusekuninzi ekusafuneka sikwenzile. Sithi ke ngoku mabasethembe. Xa sithe makhe basinyamekele ngoku sisamane sijonga, sizawukwazi uphinda sibuyele kubo sizocela bakwazi ukuba basethembe koko esithe sakuthetha, msasazi wam. Kwaye futhi sibakhuthaza abantu into yoba balithathe eli thuba njengoba ubukhe watsho kuba kwezinye zezifungo ezenziwayo kweli lizwe xa bekusilwelwa into yoba kubekho inkululeko apha, yaba urhulumente ozawuthi amiliselwe rhoqo xa kuphela unyaka wesihlanu makahambe aphinde ayohlaziya urhulumente. So elo thuba lilwelwe kwafa abantu abanye bagogekile babesilwela loo nkululeko yokuba sikwazi ukuzikhethela urhulumente, sikwazi ukuyohlaziya, sikwazi uyongqina esikubonileyo. Sithi ke ngoku abantu mabalithathe lithuba bangaliyeki. Liqala ke msasazi ngokokuba umntu aqinisekise uba ukhona kumqulu wabavoti, le nto kuthiwa yi-voters roll. Ayavula amaziko onke ngomhla we-20 ne-21 kaJuni kule nyanga esilimele. Ithi ke laa nto noba uyazazi uba uvota kwesi sitishi, yiya uyowuqinisekisa uba usekhona apha esitishini. Okwesibini, emva kweminyaka emihle okanye xa kuzawuphela unyaka wesihlanu, i-Demarcation Board, i-entity karhulumente, iye ijonge ukuba kukho isidingo na sokugungqisa imida, mhlawumbi le yangaphandle kuthiwa zii-outer boundaries. Awuchaphazelekanga ke ngoku umasipala wakho ngogungqiswa kwe-outer boundaries okanye internal boundaries ezi kuthi kanti nazo zigungqisekile. So uba ubukade ke ngoku ngapha ngoku kutshintshile ungapha, ithetha ukuthi loo nto mbowuqinisekisa kwesi sitishi sakho uba akho nto ikuchaphazeleyo na. Kananjalo kukho bebebatsha bengakhange babe babhalisile okanye bavota kule minyaka idlulileyo kodwa ngobasexabisweni lovota, sibakhuthaza into yoba mabaye bayobhalisa. Kanti omnye ebesaphangela so evota kuloo ndawo ebephangela kuyo ubuyile ngokusekhaya. Sithi ke ngunabo mabayotshintsha iidilesi zabo bangene kule mqulu. Lo mqulu ke msasazi ubalulekile kuba naxa kuzawuphinda kufika olunye ulwanyulo, xa kufuneka kujongiwe iiwadi uba ziyanda okanye ziyancipha, kusetyenziswa i-voters roll. Naxa kuzawujongwa amanani ookhansila ngokomasipala ngamnye, kusetyenziswa i-voters roll. So okuye encipha amanani ikwayi-disadvantage yezo communities within that municipality. So siyabakhuthaza ke abantu eleke kuzawuthiwa kuzawuvulwa for into yobana bayobhalisa, baqiniseke uba bakhona. Noba umntu akakadicayidi uba uzawuvota athini, okoba umntu makabekho in the voters roll. And then ngomhla wesine ke ngoku bakwazi ukuthatha ba-exercise ilungelo labo lokuvota, msasazi. Ngamazwi am okugqibela ke lawo kuluntu lonke jikelele olumameleyo kolu dliwano-ndlebe. Sodolophu, kuluvuyo ukuncokola nawe, siyabulela kakhulu nathi kweli cala ngethemba lento yokuba umntu okufuneke lo myalezo ufikelele kuye, ufikelele ngethemba lokuba umntu lo myalezo bekufuneka ufikelele kuye uye wamamela, emamelela uba ave aqonde ze nantoni na angayiqondi abe nethuba lokujonga emva athi ngokwenene kuthe kanti into elo hlobo ehamba ngolo hlobo. Ndiza kukhupha ke ngetalente yapha kuwe futhi nje mabe ndikufake ngayo. Ndizokhupha ngalo mfana uZuko kaKhuphiso xa esithi ndim endinguye. Sodolophu, enkosi kakhulu, siyabulela.
Ndiyabulela kakhulu msasazi wam, ndibulela nakubaphulaphuli ngokubanzi. Ndiyavuyo ke nakuzuko xa ezawutsho apha Ntyiloze. Ndiyabulela kakhulu. Inkosi kakhulu. Ya. Sisuke ezidlumzi. Webhadi.